E don happen o. E don happen. Water don pass garri, oga don run away. E don happen. Na wow. I say e don happen o. E don happen. Water don pass garri, oga don run away o. E don happen o. Tererem, terem, tererem. Na wow. What is papi? What is papi? Yeah, welcome, welcome, welcome to my live. E don happen, e don happen. Yeah, I'm just here to talk about this our Naija guys wey no dey hear word. Yeah, update just dey reach us now. Say Nigerian police have arrested VDM, Very Dark Man. Very Dark Man have been arrested again by the Nigerian police. You know, they say fly wey no dey hear word dey follow corpse enter grave. Na so. Fly wey no dey hear word. E dey follow corpse enter inside grave. So, you know, sometimes in this life, we need to dey take some things very, very easy, very, very, very careful. According to update wey we get today, you know, Very Dark Man padi, right man wey dem dey call Koko P, post for his Instagram page say police don arrest Very Tall Dark Man or Very Dark Man. Na how I go take call am. Say na Very Tall Dark Man or Very Dark Man. Say police don arrest the guy. So Deji Adeneju, this social media guy too come post for him page. E write, just in, Very Dark Man has reportedly been arrested over defamation and cyberbullying allegation. So our client at that Very Dark Man has just been arrested by the Nigerian police on the instruction of CP Igwe for exposing someone who allegedly duped a Nigerian abroad. Instead of the police to arrest the person, okay, instead of the police to arrest the person allegedly to have duped someone, they arrested VDM on allegation of defamation. You know, I still don't want, I no wan still believe say police wan go arrest another person, come go arrest Very Dark Man. So dem no go leave person wey dem say dem wan go arrest, dem come go arrest Very Dark Man. I don't think so. The police people, dem know wetin dem dey do. I believe say na Very Dark Man na im dem dey go for. So I no see the reason why, I no see anything wey concern Very Dark Man for person wey dupe person for abroad. Person wey scam person or person wey dupe person for abroad, if police wan go catch am, dem go for that person. Because according to wetin this guy write here, he say Very Dark Man has just been arrested by the Nigerian police on the instruction of the CP Igwe for exposing someone who allegedly dupe a Nigerian abroad. Instead of the police to arrest the person allegedly to have duped someone, they arrested Very Dark Man on allegedly of defamation. You know, I did video 3 days ago after that Davido wedding. You know, when Very Dark Man come out, dey talk about, begin dey blast Iyabo Ojo. I didn't say much about it because I know say Iyabo Ojo and Very Dark Man dem get one or two things. But you know, you see in this life, no be everything you go just feel like say you wan use am dey catch cruise. No. No be everything you go feel say you go, everything wey you see or everywhere wey you go or any moment wey you just feel say you get chance, you go wan just use am dey insult or dey bully person for social media. You know, I feel so upset about wetin Very Dark Man do that day because one, Davido na your padi, Davido na your friend. I don't know if Davido invite you for that wedding, which the way I take see that video wey Osimhen dey dance for that im wedding, I mean for that invitation wey Davido give am, e show say Davido no give you invitation, na Osimhen dem give, which you came into that occasion through the influence of Osimhen. Now, for you wey be somebody wey be say you know say you and Davido una dey in good time, a lot of calibers come that wedding. No matter any grudges, no matter anything wey you and Iyabo Ojo hold, no matter anything wey you and Iyabo Ojo, the way, yes, I know say Iyabo Ojo, una two dey insult una sef, insult your mama, you sef dey insult am back, dey insult your daughter too. No matter wetin dey happen between you and Iyabo Ojo, that day was not the right time for you to come out for social media come just spoil the vibe of Davido occasion or wedding wey dey go on for social media. Because I no go lie, if say no be say you carry your catastrophe come spoil the groove wey dey happen for social media, I believe say up till now, Davido wedding for dey boom well well, for still dey pop well, for still dey hot for social media. But you just carry your own from nowhere, begin dey fire Iyabo Ojo from nowhere, begin dey tackle Iyabo Ojo. And I could remember I saw a video wey Cubana Chief Priest post. The time wey the video, you know, if you dey for that table, like all of una dey for the same table. E dey the same table with you. When he face that video or that camera for your face, he tell you say no, make you no comot from here go dey do video, go dey call people name. Make you no go out from here go dey call people name. E be like say Cubana Chief Priest know wetin you go do, or you know, you don know the kind person wey you be, which everybody know the kind person wey you be. Cubana Chief Priest know the kind person wey you be. Make am talk say, no be say you go comot from here now, you go go dey call people name, and you smile, you laugh over it. Which, if you say you be somebody wey dey use him head, wey dey use him brain, I believe say if you say you wan act, if you say you get for mind say okay, you wan act, you wan call name, you for just say okay, like this way this man now don drop this statement for you, make you just cool down. Maybe tomorrow or next, you go begin call name. You went on, you just reach house with that agbada wey you wear, e be like you just pull the inner one, carry the agbada wey you wear on top, carry am come, set ring light, begin dey call names. That is so disrespectful to Davido. That is very, very disrespectful. People that attended that Davido wedding, to the extent that you begin dey call, dey bully Iyabo Ojo, dey call Iyabo Ojo names, talk say dem no invite her. Okay, even though sef dem no invite Iyabo Ojo, what is your business there? Dey call people wey dey spray money, people wey dem invite, wey dey spray money, wey dey spray money o for wedding, wey give envelope. You wey dem invite, as you claim, did you give envelope? You no give envelope. Na food you just go there go dey eat. You go there go dey eat food, so your mouth full with food. You no give envelope, but you dey insult person wey give envelope to Davido wife or Chioma. You dey insult am say him too carry envelope make the camera fit dey see am. You know, e show how low mentality or low brain wey you get. I'm so pissed off with Very Dark Man. This guy na somebody wey be say I dey always post him video. I dey always post your video when you do video. I dey post your video. But you know, I believe say e get the kind hand wey you go give small pikin, e go begin utilize am. Or e get the kind opportunity wey you go give small pikin, dem go begin utilize am. Because people say once handshake don pass for palm, begin reach shoulder, e don pass handshake. If handshake pass for your palm, begin touch, begin reach for shoulder, e don pass for handshake. Social media, because of say social media make people wey no go school, people wey go school, illiterate o, novice o, pikin o, old mama o, goat o, chicken. Social media just open way for everybody. That doesn't make you, you go see people wey senior, you begin talk to them anyhow. Now, Obi Cubana now drop one statement, say, man, people wey dey give you this leverage, people wey dey give you this pushing, wey dey give you this platform, make you fit dey reign, which I know say na Tunde Ednut dey talk to. Make dem stop to dey give this kind platform because you are misusing this platform. You dey misuse am. The way wey you take start, I like am. You started like an activist. Begin fight people wey dey chop people, wey dey do wrong thing. Yes, I understand. It's good. You say na activist you wan do. Yes, it's okay. But now you wan come dey leave wetin you dey do, begin dey do another thing. Na there I feel say you don dey get am wrong. Bullying people on social media is not an activist. No be activist. Be like say you don forget your work, you don forget wetin make you start this your platform. You don forget wetin make people begin follow you for platform. If you say you come out from your first stage, from your first video, begin dey curse person, dey curse Iyabo Ojo, or maybe we know you from this you and Iyabo Ojo issue, I no sure say you go reach here where you dey today. Nobody go follow you because people like this, we don't want people wey dey display nuisance for social media. Because this secret wey you dey do now, wetin Saida Boys too dey do when it comes to women side. If say you come out begin dey bully, dey curse person for social media, people no go follow you. People like me will not even post your video for one day. Na because say you come out as an activist, become the voice that speak for the poor, which I say, wow, I love this. I love wetin you start. I love this kind courage wey, because I no sure say you get person wey get that kind of voice. I know people, a lot of people wey you help collect their money. A lot of people wey you help, many people wey you help collect their money back wey dem don chop. Yes, a lot of people wey you help collect their money back. If Jenny's Glow dem, that time wey Jenny's Glow dey sell, dey do all those im rubbish, dey sell im rubbish soap, dem be na cream e dey sell. I know how you do those things to fix a lot of things, because I know say by now we for get more than 1,000 Jenny's Glow. Because by now you go just see somebody go just go backyard, go mix Bring soap, bring cream, bring egg, bring some, mix am together, say na cream. Before you go know, person skin begin dey get cancer. That's how cancer take dey circulate for country. Or that's how people take dey get cancer. But you made those things, a lot of people run from those business. Now that NAFDAC now come begin put eye. We applaud you for that good job wey you do. But I was so surprised. Okay, fine. Say Iyabo Ojo pushed you. Iyabo Ojo pushed you to the wall. Make you now, you come here and turn to the dem push you a little bit. Yes, I'm not against you getting angry. Yes, you, the human being you be. You get where you go get anger, you go say, "Man, let me move on from this because these people, they are drawing me back, they are distracting you." And if you don't know, they are distracting you. And you sef, as person wey dey use your brain, you sef still dey fall for their hand, dey fall mugu for their hand. You just continue dey fall for these people hand continuously. Man, Very Dark Man, I know you really fall hand well well. You dey fall hand. Now Obi Cubana, you come dey find who you go come, person wey you go come be like say you wan take dey shine, you come be people like Obi Cubana dem. Eh? People wey go destroy you. Look at your video wey you make against Obi, dey call him name, say e dey do kai kai, e dey do hot, e dey do Alomo Bitters, e dey do and dey sell for youth. Wetin wan make you no be business be that? From day one, no be club business him dey do. And you know how much tax wey him dey pay for that him business wey him dey do? He say he no create job. I mean, if dem tell you how many workers wey dey work for those hotels, those club wey him dey operate, do you know how many workers wey he employ for there? You say you make e create job, you no create job for you, you dey give job for youth. You no create job for youth, you dey give youth kai kai and Alomo Bitters make e dey drink. Na Obi Cubana be right person wey suppose to go dey meet dey tell us that kind of thing. You no see federal government wey you go tell. You no see Tinubu dem wey you go meet. You no see federal government wey you go meet wey you go tell make dem create job for us. Make our people fit dey work. You dey face individual wey hustle for themselves, dey make their money. Individual wey hustle for themselves, dey make their money. Na you go dey tackle. Na you go feel say you want to bully, and you no see who you go bully. Na Obi Cubana you feel say you go bully. May God help you o. And make you see where you dey foolish reach. You go first one, dem grant you bail, and your case still dey for court. You go second one, you still do another one, then you go another one, dem still grant you bail. Your case still dey for court. You still the same person still dey call am. You still dey call him name again. Iyabo Ojo wey still carry you go police, wey still carry you go court, you still dey call him name. You show say you no even get sense. You no get sense at all. I think say if me and person get issue, if our case dey for court, you go leave am make court handle those issues for both of una. I think say you go leave that case about that person. You no go talk about that person until court settle you and that person problem. But you still went on dey call that person name. You know say na yourself you dey kill. You are destroying yourself. Very soon, very soon, you no go dey valid again. I'm telling you the truth. Shebi see those people wey dey pop, wey dey support you, wey dey give you hey, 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 wey dey hail you for social media, say ride on, ride on. Very soon e go clear for your eye. Na person get fame o. People get fame. Na person dey give person fame, and na people go still make that person fall. They go still make you dey relevant for the society. Nobody go value when you do A. Nobody go even value your word again. And that time is coming because you are now biting more than you can chew. You dey bite wetin you go fit chew now. People wey pass you, people wey pass you, na you feel say you wan go dey fight. Na there you feel say you wan carry dey come for social media. You know Paulo? Do you know Paulo very, very well? Shey you know say Paulo dem follow brought, dem be follow wey promote Wizkid and Davido dem? How you think say Paulo dem, Wizkid, all of these people now go choose you over them? You think say Tunde Ednut no get sense make am tell you say make you go beg Obi Cubana? Because you know say these people now, they will crush you, they will destroy you. You wey be ordinary tout, tout human being, tout, tout like you. I'm sorry for just dey there. People dey deceive you, dey hail you, dey deceive you for there. If you say dem dey with you, I'm sorry for you. I'm sorry for you. You no know wetin you dey do yourself. Very Dark Man, you need to be careful before you destroy yourself. You need to be careful now. Police now don arrest you now. According to wetin dem say, somebody go scam person. Somebody do person and na you dem go arrest. Na you dem go arrest because now dem dey find everything wey dem go take destroy you, shut you down. And you now, you no even get sense. You still dey make Fela do pass you o. Fela do pass you. Where him dey today? See, I mean, pikin wey dem call Seun. Seun do pass you. Where Seun dey today? Shebi if you talk finish, everybody look am say, "God, this one na kai kai person." Upon say how intelligent Seun dey, but dem see am now say na tout, na tout dey talk. I see am, I see where Seun dey support you. Oya now, you don catch me, come and make e come bail you. You're speaking for the people. Speaking for, na Obi Cubana hold our destiny? Na Obi Cubana hold Nigeria to no progress? You dey say you no create job. Which kind yeye rubbish be that? Which job you wan make Obi Cubana create for you? Which job you dey expect make Obi Cubana come create for you? You no see federal government, you no see federal government wey you go go dey call their name? Na individual wey dey hustle, wey dey do im own business. You dey talk say make you no create job, you dey give job kai kai. What you dey talk say how much you dey feel say Igbo get? The Hausa people get money. Hausa people get money. Which money dem dey get? Which money dem dey spend? Our money? Nigeria money, money wey dem dey share within themselves, na im take dey make mouth. That is why we can never grow. I dey Malaysia here. Do you know that if dem give you contract for this country wey I dey, if dem give you contract and you no deliver 80% of that contract, you are gone. It is better say you no do that contract at all. It is better say dem, as you tell dem say you no go do, say no, no. It's better make you just dey like this, like this way than say you collect money, say you no do, you no deliver 80% or 90% of that contract. Wo, your own don go. You no go see this light again. Na im be this country wey I dey. Everybody's working, they are developing their country every day. Wetin our federal government dem dey do? No be to dey chop our money? See Nigeria wey be one of the biggest oil country for Africa. See as we dey suffer. See how we are suffering. The northerners, dem go bring contract, everybody go carry, put their people for poverty there. Only one more, like 500 people just dey share the money within themselves. Na im dey talk say dem get money, dem get money. Money without enterprises. Riches without enterprises. Ask dem where dem from, wetin dem do, where dem take get that money, dem cannot tell you. Na im tell say, na im dey use am dey compare Obi Cubana. Obi Cubana wey dey work for im own money, wey dey do im business, wey dey do im business, dey work for im own money. Na im dey compare, no, criminals, our politicians, criminals, use am dey compare them. Don't ever compare politicians with man person wey dey make im genuine money. Our politicians are criminals, thief. That money wey you see dem dey display, wey dem dey spend, na money wey it is meant for me and you. That money is meant for me and you. But they took that money within themselves to share it. And here they tell me say the northerners get money. How much Obi Cubana get? Wey e dey do make e go north, north get money? Nonsense. Nonsense. Go north, go see how they don develop their people. Poverty full everywhere, hunger full everywhere. See Nigeria, see as hunger dey everywhere for Nigeria there. See as hunger dey kill everybody. See how things dey skyrocket. Goods dey price, everything dey skyrocket. You cannot call the politician. You no fit call our federal government. You no fit call federal government, call them to order. Na person wey dey wan direct you wetin you dey do, you are getting it wrong. There dey what na Obi Cubana, if you say you wan carry one dey shine for social media, you're very stupid. This one wey you go, you just, I believe say maybe 6 months time, you no go come out from this one. Yeye dey worry you. Yeye dey worry you. Very, very dark man. Yeye dey worry you. All those people wey dey ginger, all those people wey dey hail you, say ride on, ride on. Oya, now wey dem don arrest you now, oya, make dem come bring you out. Let them to tell them to bring you out. Make dem come save you. E don happen. E don happen. Water don pass garri, oga don run away. All those people, Seun Kuti dem, all of them, wey dem, make dem come help you, make dem come bail you out. Hawk and fowl no be the same, but dem get the same shape. Dem get the same structure, but dem no be the same. Trailer and car no be the same, but na the same movement dem dey move. If one go crush one, if their two jam, if their two fight, one go crush one. The same way hawk or eagle and fowl no be the same. They can never dine together. Na dem be enemy. Dem be enemy. One go feast on the other one. You feel like you want to fight, you know, Obi Cubana wan take shine. Na only phone call you go do, dem put you where you go dey. I see, don't forget say people now wey Paul O don come out, and as he come out, he must fight you, because now as he don call Obi Cubana, call Chief Priest, call all of them na go press, but dem go put you where you go dey. Na yeye dey worry you. You came out with a different dynamic. You came out on social media with a beautiful content. Content wey be say everybody love. Nobody get that content at all. Your voice was very, very strong. When you speak, e dey go viral. Your voice dey go far. You feel say because say people, your voice dey go far, you wan come dey misuse am anyhow. You talk to anybody. If anybody talk, you talk to am anyhow. If anybody talk, you talk to am anyhow. I pity you. Ọ ijecha ọgwụ, ijecha nke a, ofu oge n'anya, ịla apụ ara. Ijecha nke ofu oge n'anya. I'm just upset with your kind of, upset with you. Your kind of provoke me because of this is not what I expected from you. If say they use your number 6, if for just Iyabo Ojo alone, you Iyabo Ojo alone, focus on your mission, focus on your target. No be everything wey pass for your front you go begin chook mouth. E get sometime lion like this, lion fit dey hungry now, e go just look. E get animal wey you go look, you go look am, you go say, "This one, leave am," because you know say if you pursue this one, you no go fit catch am. Because of wetin? This one get pace, e sabi run. Upon how lion, any animal wey come im territory, dey like pursue, but e get one wey go come im territory, you go just look am, you go say, "Make I leave this one," because you know say there's no need of him wasting time. Upon how honey badger small reach, honey badger go waka waka pass lion front, lion go look am, look am, comot eye. Honey badger is small like a cat. Abi na how I go take call am? Very small, small something like that. But e go waka pass lion like this, lion go just look am, because lion know say this one, atakata ekwo, atakata, atakata agbo. You know say this one, nothing you go, this one now, you go fit kill this one. And dey stubborn. You know say this one na to waste my time, make I leave am, make I go find better meat. No be say lion no go care, but you know say this one go stress am. And no be say honey badger go run. Honey badger sef go wan dey fight lion back. No be everything wey pass your front you go dey talk. No be everything wey you see you go talk. E get some things wey you go see, you go put it for trouble, you go comot eye. Do like say you no see am. You know, don't claim hero for Nigeria o. No, if you die, your chapter don go. See our military people wey dem dey carry dey go Sambisa forest. See how Boko Haram dey kill dem. As dem dey die, nobody dey even remember dem again. Na Nigeria wey be say no dey together, wey no dey one, na im dey claim hero for. You wan come claim hero for Nigeria. People wey no dey united. Country wey no dey united, na im wan dey claim hero for. I'm sorry for you. No focus your own life until when dem go destroy you because you become nuisance. Na that time you go know wetin you do yourself. You think na better thing to dey go prison? You think say na better thing to dey go prison? No better thing o. No better thing. Better thing to dey go prison. You claim one, who you dey claim hero for? Those people wey go push you outside, wey dey cry for you go push you outside. When you fall inside hole, na everybody go go back. Make dem follow you go sit down for inside prison there. That way dem don arrest you. Let them come and protest for you. You need to talk, you no talk federal government wey dey maltreat the citizens anyhow. I'm so disappointed that because I know say this Davido will be also disappointed at you because you spoil the social media flexing wey suppose to dey go on for social media. Wedding wey suppose to dey flex, wey suppose dey boom, wey suppose to dey trend, you spoil am finish because of your stupidity. Feel say you dey wise. Aka akpaala gị na onye ara. Nonsense. Abeg, make una share this video. I'm just upset with this guy. Now police don carry Very Dark Man for cyber bullying. E dey bully person. E dey bully Obi Cubana. E dey bully Iyabo Ojo. Upon say he and Iyabo Ojo case still dey for court, e still get mind, still dey call am out. Na person wey no get sense be that. If say you know say anytime, if say you know say wetin you dey do, e dey against the law, you no suppose to dey, I say na against the law, abi na against the court. Because you and Iyabo Ojo get case, una case dey court. Wetin you dey call am name for? Na you dey look for her trouble. You are the one looking for her trouble. You don mess up. You don fuck up well well. Na face, carry your cross, go face your problem, abeg. Dey fuck up. Yeah, na wetin I just say make I just come out because I'm just upset with the guy. I'm upset with that kind of human being. Ah ah. Enough is enough. Which kind of yeye thing be that? Na only you dey this place? Na only you dey here? Na only you dey for this social media? Anything, you run come out. Anything wey pass, you run come out. Anything wey come out, you run come out. Eh? Anything wey dem do, you run come out. It's so embarrassing, abeg. It's so embarrassing. So I just say make I just talk about the thing and nothing much. I just say make I update una say Very Dark Man, the police don arrest am. Dem don arrest am again for cyber bully. So make una get the update and always follow my Facebook page and my YouTube channel, Ezeagu TV. Thank you and God bless you. Ciao.